Kithi phahla nangu ubhoja futhi ade kulala balo zingane zabaleka zawutshelena bathoni nayo ilanga ngithi ubhoja bafazi basodidini bakhangele bakhaphuthwa ngamathilo ozophuza anya kwasekuyanuka ngithi yabona-ke njengamanje sambe kakhulu usuqophile umlando ke futhi manje njengenjwayelo ezefenye phela ngithi sipanse etshozini sithe ukudonsa mbijana asikho phansi sadonsela etshozini lasikhona-ke manje siselonje ezefenye iselonje la befike zoshintsha khona zigaxe senze yonke into ihlobe umthetho wethu siyakagatsheni la singiwa siselonje nje masuka lana nje bekubhinqa nje amabhinqa wonke maseyakagatsheni kwathabisile ndlovu la siyakhona sikubambisele khona ngihlobile-ke manje ngigaxile la ngigaxe ngomnumzana uNgcongo la siqale simnyama kakhulu esabonwa abantu bonke ezweni basaba bathi hayi siyaxolisa Ngcongo awukhahlele mntaba makhaya isiboneke lesikhuluma manje nesinomsila ngaphambili esemsila ngemuva ngasho nje ngasho usidwethu usitoba sedikazi ngasho nje ake ngithi ukuqoqa kancane inkulumo nje boseshilo umuntu amakhanya ukuthi lana size emcimbini wentombi emuliswayo uzobuza komunye umuntu ukumuliswa yini manje sigada lana esigabeni sokumuliswa intombazana vele kumcimbi kaYesu ukuthi ayimulise eyinyusele esigabeni sokuthi uzotshela insizwe namhlanje nginentombi mina lekhaya mina sengawakho umuzi omuntu njengamanje yena ke sijoke kakhulu sisuka ezintabeni zasembumbulu sezikhona la ejozini manje sizoyinyusela kwesinye isigaba lento mhlawumbe namanje ngathi ishonile ngisenomkhonyana njengamanje ake ngihlale phansi bafowethu ngiyabonga Oh, yes, oh,
Sayithina labo pocha obafazi basothitimba khange bakhamutshwana amagilovu siphuza yona sebeyanuka ezefenye ngithe ezefenye manje zibuyile manje esigcaweni kwaNdlovu zizona abake manje njengenjwayelo ezefenye vele yonke into ibe right nje kumnandi ukuthi sihambile sikhathele bafana ngoba siyadabula siyudabula wonke umhlaba njengenjwayelo sazophinde eThekwini phansi embumbulu ngegaba ngokuhlukana kwakhona sengithi ke kumina ke ake inabe danki lawo Niyazo